Se ih hnoi se mbuo gorngv taux nyei, mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo mouz dauh Yesu mienh naaiv, mbuo qiemx zuqc baengh orn nyei hnyouv. Hnyouv duqv baengh orn maah, mbuo hnangv nor gorngv maaih hnyouv oix duqv baengh orn. Hnyouv oix duqv njien-youh maaih ziangh hoc mbuo zoux longx nyei mv baac hnyouv maiv longx oc. Maaih ziangh hoc mbuo oix zoux bun ninh beih zaangc njien-youh nyei mv baac hnyouv maiv njien-youh. Liuz maaih ziangh hoc mbuo oix jatv, oix njiec, oix zoux hmien njang, mv baac hnyouv maiv njang. Mbuo nyei hnyouv maiv njiec nor, hmien njiec hnangv, mv baac njiec maiv nangh ndongc haaix nzueic. Liuz hnangv nor, ih hnoi se gorngv taux deix mangc gaax mbuo hnangv haaix nor muangx Ziouv Yesu nyei waac, hnangv nor gan Tin-Hungh nyei waac, mbuo cingx daaih haih duqv deix baengh orn orn-lorqc yiem mbuo gu'nyuoz. Se hnoi buatc liuz aac, yie mbuo yie buatc nor, daux gaux ndaangc aqv, mv daaih gaengh gorngv haaix nyungc, naaiv zoux haaix nyungc bieqc mor, daaih mv gorngv aqv, daaih daux gaux liuz daaih mbuo baac, zoux haaix nyungc bieqc mor, aengx bieqc nzunc fai dongh loz nzunc fai nor, mbuo ganh cai yiem hnyouv. Se hnangv haaix yaac longx nyei, buatc nzuonx daaih daaih taux ceng Tin-Hungh naaiv gengh longx haic. Liuz nor mbuo longc dien ziangh hoc daux gaux oc. O yie mbuo zien oc, loz-zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh yie mbuo tin-dorngh Diex Ziouv Yesu aac, ih hnoi yie ba'naaiv daaih weic taan meih Ziouv nyei waac, Ziouv Tin-Hungh, Yesu Giduc Singx Lingh nyei waac bun taux yie mbuo horpc zuqc hiuv naaiv se weic nyei meih Ziouv nyei waac oix bun yie mbuo mengh baeqc hnangv haaix nor yiem naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc, bun yie mbuo haih duqv douc njien-youh deix yiem hnyouv yaac maaih deix baengh orn nyei yiem naaiv weic fu-sux meih zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov meih Ziouv bun Singx Lingh dorh jauv yie taan meih Ziouv nyei waac bun jiu taux jiu-baang doic yaac yie ganh haih duqv zipv meih Ziouv nyei waac, dongh meih Ziouv gorngv bun yie mbuo duqv baengh orn nyei jauv oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, bun jiu-baang doic yietc zungv yaac duqv ih hnoi meih Ziouv Ging-Sou njaaux nyei baengh orn. Laengz zingh ih zanc yie fungx deix daux gaux nyei waac an Ziouv Yesu Giduc nza'hmien dorh jiez dengv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Se hnangv nor mbuo buatc, mbuo mangc Singx Nzung Sou oc, yiem naaiv, mbuo gorngv taux Singx Nzung Sou mv baac mbuo buatc Lugaa. Mbuo buatc Ziouv Yesu bun Lugaa fiev zeiv fienx daaih, mbuo buatc yiem 12 zaang Lugaa Sou yiem 16 yiemc mingh taux 20 yiemc. Mbuo buatc wuov zanc Ziouv Yesu gorngv norm waac-beiv nyei gorngv taux butv-zoih mienh nyei njien-youh. Mbuo mv deix ih hnoi mbuo haiz fienx gorngv taux mbuo Iu-Mienh, maaih mienh oc, se maaih nyaanh camv nyei oc, duqv nyaanh camv fai hnangv nor fai nyungc. Liuz nor mbuo mangc gaax gorngv taux yiem Ging-Sou mv dauh butv-zoih mienh naaiv. Mbuo baamh mienh nor mbuo hnamv taux gorngv se gorngv yie duqv maaih nyaanh benx million fai mbu'ziex million nor, mbuo hnamv daaih mbuo nyei seix zeiv naaiv njien-youh nyei nyungc. Oix longc haaix nyungc yaac duqv, oix zoux haaix nyungc yaac duqv, oix gorngv haaix nyungc yaac duqv. Weic zuqc butv-zoih mienh se maaih hatc maaz. Butv-zoih mienh oix hnangv nor gorngv hnangv nor se ei zuqc baengx gorngv duqv nyei, mv benx naaiv nyungc. Liuz mbuo maaih hungh ngaanh nor, mbuo oix hnangv nor sangx mienh zoux gong fai mbuo hnangv nor mbuox mienh zoux gong, mbuo longc mbuo nyei hatc maaz zoux duqv. Mv baac mbuo buatc Ziouv Yesu gorngv norm waac-beiv naaiv, mbuo buatc aac, mv gunv meih butv-zoih mienh ndongc haaix, mv baac meih maaih nyei jaa-dingh zungv haaix dapv zungv maiv njiec norm lamz nyei. Mv baac meih kungx, ninh gorngv taux norm waac-beiv, ninh gorngv maaih dauh butv-zoih mienh benx nyei, mv baac ninh hnamv taux gorngv, O, yie nyei jaa-dingh jaa-dorngx zungv dapv mv njiec, mv baac yie zuqc ganh zoux norm siang nyei bun ninh dapv buangv nzengc. Weic zuqc yie maaih deix jaa-dingh jaa-dorngx naaiv, yie gengh se njien-youh orn-lorqc haic, yietc gunv zueiz jienv nyanc, zueiz jienv hopv aqv, njien-youh nyei yiem. Mv baac Ziouv Yesu gorngv, zien baengh orn dongh haaix nyungc? Zien baengh orn se mbuo nyei maengc. Ninh gorngv taux, Ziouv Yesu gorngv taux, zien baengh orn se dongh mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc njien-youh wuov nyungc zien baengh orn. Ninh gorngv, Meih dauh ga'naaiv-hngongx butv-zoih mienh aah, meih hiuv duqv nyei fai dongh meih siou daaih mv deix ga'naaiv naaiv, mv deix zoih-buv naaiv, se gorngv meih guangc maengc nyungc naaiv benx haaix dauh nyei nyungc? Hnangv nor, mbuo mienh muoz-doic, Ziouv Yesu gorngv naaiv se bun taux mbuo hiuv duqv taux gorngv, Mbuo nyei baengh orn, mbuo nyei orn-lorqc maiv zeiz yiem naaiv deix zinh zoih, cong-mengh, banh zeic fai guai nyei jauv fai haaix nyungc nyungc, mbuo maaih zoih buv ndongc haaix lo mv baac yietc se maaih zoih buv, yietc se camv, yietc se maiv njien-youh, yietc se maaih mengh hoc yiem naaiv seix zaangc. Mbuo yietc se mv njien-youh, mbuo yietc se maaih mengh dauh, mbuo yietc se nzauh yiem naaiv seix zaangc. Maiv haih maaih deix njien-youh, mv baac mbuo haih maaih zoux hnangv nor mbuo haih maaih njien-youh se mbuo zuqc bangc kaux Ziouv Yesu, bangc kaux Ging-Sou nyei waac, bangc kaux Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo cingx daaih haih maaih duqv njien-youh. Mv baac mbuo mv zeiz mouz dauh mienh haiz liuz Tin-Hungh nyei waac ziouc duqv zipv jienv ziouc njien-youh se maiv nangc zeiz. Mv baac mbuo zuqc manc-manc goiv daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac cingx daaih haih duqv njien-youh. Mbuo mangc gaax njien-youh nyei jauv hnangv haaix nor duqv. Liuz mbuo maaih i joux waac yiem naaiv se yietc liuz mbenc daaih benx i joux hnangv oc. Ninh gorngv, weic zuqc da'yietv joux ninh gorngv, Yesu mienh hnangv haaix nor lorz duqv buatc orn-lorqc nyei jauv. Da'nyeic joux ninh gorngv, zien nyei njien-youh se yiem orn-lorqc nyei Ziouv Tin-Hungh bun daaih. Hnangv nor mbuo mangc da'yietv joux ndaangc. Da'yietv joux se mbuo buatc yiem Singx Nzung Sou, mbuo buatc fiev Singx Nzung Sou naaiv, Saa^lo^morn caux jienv fiev. Maaih ziex dauh caux jienv fiev naaiv, maaih 70 buonv nyei. Yie mv jangx mangc gorngv zien-zien maaih ziex buonv, maaih yietc zungv maaih 500 buonv nyei Singx Nzung Sou oc. Yiem naaiv ninh gorngv maaih biaa buonv nyei Singx Nzung Sou gorngv yietc 70 laanh mienh zorngc juangc jienv fiev daaih. Liuz gorngv taux nyei cong-mengh fai taux Singx Nzung nyei nzung bun mienh baaux, gorngv taux hnangv nor haih duqv orn-lorqc nyei jauv. Yiem naaiv nor mbuo doqc mangc oc. Yiem da'yietv zaang mbuo buatc nyei oc, yiem da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc ninh gorngv taux yiem naaiv deix orn-lorqc nyei jauv. Ninh gorngv, maaih orn-lorqc nyei mienh se maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix, maiv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, yaac maiv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Daaux nzuonx ninh a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc, ziux yie fei-fangv ninh nyei waac, ninh nyei leiz. Ninh gorngv yaac da'faam yiemc ninh gorngv, ninh se hnangv diuh ndiangx zuangx wuom ndoqv-hlen ziux ziangh hoc cuotv biouv, norm yaac maiv nqaai. Yiem ninh zoux nyei nyungc-nyungc duqv longx. Tov laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac maaih camv nyei, mv baac mbuo gorngv taux mangc gaax mbuo nyei, yiem naaiv deix Ging-Sou ninh gorngv taux haih duqv orn-lorqc nyei mienh, mbuo hnangv haaix nor yiem cingx duqv orn-lorqc. Maaih deix mbuo buatc mienh naaic mangc jienv horpc zuqc duqv orn-lorqc nyei, mv baac mv duqv orn-lorqc. Yie ganh yie mangc buatc, yie horpc zuqc maaih dauh, maaih dongh wuov duqv orn-lorqc nyei mienh, yie duqv youh nzauh nyei mienh, mv baac dongh wuov dauh gauh youh nzauh jiex wuov dauh hnangv nor. Liuz yie haiz jangx zuqc maaih dauh mienh ninh gorngv, dauh mienh ninh gorngv ninh mangc, ninh zaah taux mienh yiem naaiv seix zaangc naaiv, haaix dauh mienh gauh nzauh jiex, gauh kouv jiex, haaix dauh mienh gauh njien-youh jiex. Ninh gorngv njien-youh nyei mienh, ei ninh mbuo gorngv naaiv njien-youh nyei mienh hnangv bueix daaih jauv-hlen daaih njien-youh jiex. Mv zuqc nzauh, mv zuqc nzauh, hnyouv sie yaac maiv sie ndongc haaix, sie zungv ndongc naaic hnangv. Mienh bun duqv mbu'ziex nyanc mbu'ziex yaac maiv mauv aqv. Daaih hnangv nor, njien-youh jiex yietc buo, mv baac mbuo yaac maiv nangc oix oc hnangv nor. Nzauh jiex haaix dauh nzauh jiex, nzauh jiex seix zaangc, yiem naaiv seix zaangc zunh doz mienh ninh gorngv taux zunh doz mienh nzauh jiex. Da'yietv mbuo zoux horpc mienh nyei hnyouv, da'nyeic daaih mbuo se gorngv horpc mienh nyei hnyouv maiv horpc Tin-Hungh aqv. Se gorngv meih zoux horpc Tin-Hungh maiv horpc baamh mienh aqv. Da'haav zanc yaac borngz jienv jaax oc, borngz jienv jaax, jaax yiem, nzaeng jienv yiem nyei, gauh nzauh jiex nor. Hnangv mbuo zoux jienv zoux fouv ei hanc aqv, yie buatc hauv, hnangv haaix gorngv horpc hnangv haaix zoux, mbuo zoux duqv nyei. Se gorngv mbuo zoux jienv zoux fouv bun zoih mienh, ninh oix hnangv haaix bun nyaanh ninh nyei nyaanh, ninh oix bun cingv mienh, cingv camv cingv zoqc duqv, mv benx haaix nyungc, mv dorngc haaix dauh. Zunh doz mienh oix zuqc ei Tin-Hungh, ei mbuo mienh muoz-doic nyei hnyouv naaiv. Nzauh jiex oc, mbuo hnangv zanc nor mv baac hnangv haaix yaac baac mbuo mangc gaax dongh deix Ging-Sou ninh gorngv, hnangv mbuo doqc liuz ninh gorngv, Maiv orn-lorqc nyei mienh se maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix hnangv nor. Mbuo buatc mienh waaic mienh hnangv nor, mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv mienh waaic mienh caux mbuo zoux doic yaac maaih camv nyei. Mienh longx mienh yaac maaih caux mbuo zoux doic. Mv baac mbuo hnangv haaix nor muangx mbuo nyei doic wuov dauh, hnangv haaix nor muangx ninh dorh mbuo dauh mienh naaic, jienv nyei dongh norm dorngx. Ninh gorngv, maaih orn-lorqc nyei mienh se maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix. Mbuo mienh, mbuo haih caux wuov dauh mienh zoux duqv doic nor lorh, mbuo zuqc muangx ninh nyei za'eix nyei, muangx ninh gorngv nyei jauv, muangx ninh dorh mbuo nyei jauv, muangx ninh mbuox nyei waac, mbuo zuqc muangx ninh nyei. Mbuo cingx daaih caux duqv ninh zoux doic. Liuz hnangv nor naaic, mbuo nyei doic naaic dongh haaix nyungc mienh oc, waaic nyei fai longx nyei fai? Maaih deix doic naaic, yie hnangv yie mbuo eix ciang, yie mbuo eix ciang yie dorn naaic. Yie gorngv, O, eix mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh, mbuo doqc duqv sou hlang longx nyei. Ninh gorngv, Daeqc, doqc sou hlang longx nor maiv zeiz gorngv hnangv nor hnangv, maiv zeiz gorngv yie ganh haih aqv, weic zuqc yie ganh duqv zuqc doic nyei nyungc. Ninh gorngv, Yie nyei doic naaic doqc sou longx nyei. Ninh maaih dauh doic naaiv porv laih haaix zanc ninh nzuonx daaih, ndongc haaix aqv, mingh dangh buangh mong i mong ninh nyei doic caux jienv nziaauc dangh gorngv dangh. Hnangv nor ninh gorngv weic zuqc mbuo gan zuqc doic, mbuo nyei doic longx naaiv daaih longx mi'aqv. Se gorngv mbuo nyei doic waaic daaih, mbuo yaac daaih gan jienv mingh, mbuo mv guangc naaiv daaih waaic ziangx. Ninh gorngv, hnangv ih zanc nor mbuo mienh muoz-doic, mv gunv mbuo zoux domh mienh fai oc, mienh gox mienh fai hnangv nor, mv baac maaih ziangh hoc mbuo nyei doic naaiv jienv jiex bun mbuo nyei maengc aqv. Haih dorh mbuo mingh duqv zuqc, haih dorh mbuo mingh dorngc, haih dorh bun mbuo hnyouv njien-youh, haih dorh bun mbuo mingh zuqc nzauh, dorh mbuo mingh ziex nyungc jauv zoux bun mbuo la'nyauv hnyouv, zoux bun mbuo hnyouv yaac hnangv ninh nor waaic yaac duqv. Jienv haic norm dorngx dongh mv deix Ging-Sou porv mengh bun mbuo hiuv duqv mbuo nyei doic naaic hnangv haaix nor naaic, dongh norm dorngx naaiv, mbuo haih gorngv doqc mienh mv baac mv zeiz mbuo nyei hnyouv haih gorngv, mv baac weic zuqc mbuo nyei doic njaaux mbuo gorngv. Naaiv benx Tin-Hungh, Ziouv Yesu ninh gorngv taux dongh mv deix waac. Ninh gorngv mbuo mv duqv yangh zuiz-mienh nyei jauv oc, taux mv duqv yangh zuiz-mienh, muangx zuiz-mienh nyei za'eix. Ninh maaih za'eix, ninh oix caux meih zoux doic. Ninh mangc buatc ninh haih taux meih benx duqv doic, weic zuqc meih laengz muangx ninh nyei mienh, ninh cingx daaih haih taux meih zoux duqv doic. Yie naaiv se gorngv mbuo buatc mienh maiv haih caux mbuo zoux duqv doic, se weic zuqc mienh maiv muangx mbuo, mbuo cingx daaih maiv haih caux mienh zoux doic. Mbuo mv muangx mienh, mbuo yaac maiv haih caux wuov dauh mienh zoux doic, weic zuqc mbuo mv muangx ninh, ninh gorngv haaix nyungc mbuo yaac maiv muangx, mbuo maiv haih caux ninh zoux doic. Hnangv nor jienv nyei, ninh dongh deix Ging-Sou mv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix oc. Mbuo buatc da'nyeic joux ninh gorngv maiv yangh zuiz-mienh nyei jauv hnangv nor. Zuiz-mienh nyei dauh mbiec, mbuo mingh mingh nyei jauv daaih mv horpc. Se gorngv mbuo mv gunv meih ndongc haaix longx, mv baac zuiz-mienh nyei dauh mbiec mbuo hnangv nor yangh, mbuo zuqc gan deix nyei mienh muoz-doic. Mbuo gan deix mbuo cingx daaih haih caux ninh zoux duqv doic. Se gorngv ninh mbuo tov zuiz oc, tov zuiz, yie mv hiuv duqv haaix dauh, mv baac se gorngv haaix dauh mingh casino nyei mienh aah, meih mv caux ninh juangc casino mingh, meih mv haih caux ninh zoux doic. Zoux duqv nyei deix baav mv baac maiv haih ndongc haaix longx. Weic zuqc dangh ninh gorngv taux ndau zinh nyei jauv maaih liemh yietc nyungc hiuv, meih hnangv nor caux ninh gorngv, meih mv haih caux ninh gorngv. Mbuo caux duqv doic nyei mienh zuqc ninh gorngv nyei mbuo yaac hiuv deix, mbuo gorngv ninh yaac hiuv deix, haih bieqc noic yangh nyei dauh bieqc nyei jauv yaac fih hnangv deix nyei nyungc. Cingx daaih haih benx duqv zien doic. Dongh daaih Ging-Sou ninh gorngv mbuo mv duqv caux zuiz-mienh juangc jauv yangh. Mbuo haih maaih baengh orn se mbuo maiv caux naaiv nyungc mienh juangc jauv yangh. Dongh ninh mbuo maiv horpc nyei jauv naaic, mbuo maiv yangh ninh mbuo nyei jauv. Cingx daaih haih duqv deix orn-lorqc yiem naaiv seix zaangc. Se gorngv mbuo caux wuonv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh, mienh wuonv Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh mv baac mienh wuonv Tin-Hungh, mbuo yaac zuqc wuonv deix nyei. Se gorngv meih mv wuonv yietc deix Tin-Hungh, meih maiv haih caux mbuo benx doic. Mbuo hnamv daaih zien nyei fai dongh deix Ging-Sou nyei waac. Mbuo buatc hnangv nor, ninh jienv nyei dongh deix ninh gorngv, maiv caux wuonv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Maaih ziangh hoc mbuo caux Tin-Hungh, caux mienh zoux doic nor, wuonv Tin-Hungh mbuo yaac zuqc caux ninh zoux doic. Weic zuqc mbuo caux ninh zoux doic daaih, ninh wuonv Tin-Hungh, mbuo yaac zuqc wuonv deix. Mbuo Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz lorqc, mbuo mienh gorngv doqc Tin-Hungh, mbuo yaac gorngv zeiz lorqc, Tin-Hungh deix naaiv gengh la'nyauv haic nyei, Tin-Hungh deix waac naaic mbuo gengh haih zoux mv duqv aqv. Tin-Hungh naaiv gengh haih aqc duqv gan haic. Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh gorngv heuc mbuo zoux naaiv, mbuo maiv zuqc zoux lorqc. Tin-Hungh naaiv gorngv deix baav mbuo maiv zuqc muangx nzengc lorqc. Naaiv mbuo wuonv Tin-Hungh, mbuo mienh muoz-doic, mbuo hiuv duqv dongh deix Ging-Sou naaiv hnangv nor jienv nyei bun taux mbuo dongh deix ninh gorngv, se gorngv mbuo taux huotv Tin-Hungh nyei mienh benx doic, mbuo maiv haih maaih yietc deix hnyouv njien-youh nyei baengh orn nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc aqv. Mbuo kungx haih maaih jienv la'nyauv yiem jienv mbuo nyei hnyouv hnangv. Hnangv ih zanc nor, mbuo buatc da'feix joux ninh gorngv, duqv orn-lorqc nyei mienh oix zuqc a'hneiv taux Ziouv Yesu Tin-Hungh nyei leiz-latc oc. Gunv mienh mv dauh gorngv zaaix, mv dauh gorngv mbiaauc, haaix dauh gorngv haaix nyungc yaac baac, mbuo oix duqv orn-lorqc, mbuo yiem zaqc, yiem mbu'ndongx, yiem zaqc a'hneiv taux Tin-Hungh nyei leiz-latc. Tin-Hungh njaaux nyei leiz naaic, mbuo a'hneiv yiem Tin-Hungh nyei mbu'ndongx naaic. Mbuo yaac mv muangx mienh huotv Tin-Hungh fai? Mbuo yaac mv gan mienh waaic mienh nyei jauv fai? Mbuo yaac mv gan naaic zoux doqc mienh nyei jauv fai? Dongh daaih ziex nyungc mbuo mv muangx, mv baac mbuo muangx Tin-Hungh, mbuo cingx daaih duqv orn-lorqc yiem naaiv. Mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv maaih ziex nzangc mienh naaic, taux mbuo oix taux mbuo zoux doic. Yie jangx zuqc yie maaih dauh doic, ninh gorngv, yie gorngv naaic gaax meih zoux haaix nyungc mingh taux nyungc doic naaic, nyungc doic naaic. Buatc haaix jangx maiv haih tengx duqv meih naaic. Ninh gorngv, weic zuqc yie mv nzangc mienh, yie daaih taux ninh zoux duqv ninh doic, dongh mv nzangc mienh nyei doic hnangv, dongh gauh guai deix yie yaac maiv haih taux ninh zoux doic. Hnangv ih zanc nor mbuo mienh muoz-doic mv deix naaiv jauv jienv nyei bun taux mbuo dorh daaih longx-longx hnamv Tin-Hungh nyei waac naaiv ging-nziex haic bun taux mbuo. Gox nzangc mienh haih taux duqv gox nzangc mienh benx duqv doic hnangv. Mbuo mienh lunx mienh hnangv, mbuo gu'nguaaz bun ndau baac nzung deix mbuo mingh taux ninh zoux doic aqc nyei nyungc. Aav dangh nor hopv nyorx mbuo yaac maiv oix hopv. Aav dangh nor zoux ziex nyungc fu'jueiv nyei biomv ga'naaiv mbong laaix mbuo yaac mv oix biomv ndongc haaix. Dangh zoux fu'jueiv sic mbuo yaac mv oix zoux hnangv, buatc hnoi yie mbuo caux faeqv kangv ndiev, ninh gorngv, O, diuh nzung mbuo zuqc nuqv loh. O, baac jienv nzung nuqv jienv nqorngv, nuqv jienv ga'sie, nuqv jienv zaux, nuqv jienv mborqv njiec, o, nuqv nuqv ndiev se mbuo nuqv nqorngv, mbuo nuqv nqorngv, mbuo nuqv wuov ndiev ga'sie zoux zoux mengh baeqc, mv buatc wuov liouc mienh lunx mienh. Naaiv nor mbuo mienh lunx zoux mengh baeqc taux fu'jueiv zoux doic maiv haih hnangv naaic. Hnangv nor mbuo maiv haih taux dongh wuov waaic nyei mienh zoux doic, mv baac mbuo oix duqv baengh orn orn-lorqc se mbuo mangc ziangx mbuo nyei jauv, mbuo yaac haih mengh baeqc gorngv mv deix naaiv benx waaic nyei, mv deix naaiv benx longx nyei, mv nyungc naaiv zien nyei, Tin-Hungh, Ziouv Yesu oix nyei jauv. Naaiv mbuo gan naaiv mingh. Mv gunv nyei kuv doic, nyei kuv loz-gaeng doic, yie ndongc haaix hnamv yaac baac, mbuo taux ninh zoux doic mv baac mbuo zuqc hnamv taux ninh zoux nyei jauv horpc nyei. Mbuo zoux duqv nyei. Mienh muoz-doic, mbuo buatc hnangv nor ninh gorngv taux dongh naaiv gorngv laengz bun Tin-Hungh nyei waac hnangv wuom nor, ninh gorngv hnangv wuom nor yungz mbuo nyei maengc, mbuo hiuv duqv nyei fai? Wuom naaic yungz wuov ndiangx naaic, ninh gorngv hnangv wuom cuotv wuov yungz ndiangx, hlo jienv mingh naaic cun-ciou maiv maaih ndaai nyei ziangh hoc, norm-norm cun cuotv biouv nyei cun-ciou ei naaic cuotv jienv biouv mingh naaic. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo yietc haaix zungh ndiangx yietc se duqv wuom yungz longx, wuov zungh ndiangx yietc se cuotv biouv longx. Se gorngv hnangv naaic, mbuo yietc se gan longx Tin-Hungh nyei waac wuov deix naaic, mbuo yietc se duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo longx, mienh muoz-doic. Mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo sienx Yesu mienh mv baac maaih ziex nzangc mienh dorh mbuo mingh, dorh duqv mbuo mingh maiv haih duqv longx yietc deix, maiv haih dorh mbuo nyei hnyouv mingh duqv orn-lorqc nyei. Maaih deix mbuo ganh ndaauh biauv zong mienh, maaih deix mbuo ganh njaaux doic ni, maaih deix mbuo ganh nyei fu'jueiv ni, maaih mbuo ganh nyei cien-ceqv ni, maiv haih dorh mbuo duqv yietc deix orn-lorqc nyei jauv aqv. Mv baac mbuo nyei Ziouv Yesu Tin-Hungh haih mbuox taux orn-lorqc nyei jauv, mbuo hnangv nor yangh. Mbuo oix gan nyei fai? Gorngv mbuo oix gan, mbuo cingx daaih duqv orn-lorqc. Ninh gorngv hnangv nor jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc dongh mv deix Ging-Sou, yie haiz jienv haic, yie haiz tengx duqv yie nyei. Yie cingx daaih tov Tin-Hungh bun mbuo mienh muoz-doic zipv jienv deix Ging-Sou nyei waac haih tengx mbuo muangx deix Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac dorh jauv mbuo. Mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo haih duqv deix orn-lorqc, mienh muoz-doic. Yiem naaiv seix zaangc maaih ziex nyungc dorh mbuo. Mbuo ih zanc mbuo buatc haaix jangx duqv longx nyei mv baac mbuo maaih jiez gorn mingh jienv mingh jienv, mbuo kouv jienv mingh kouv jienv mingh hnangv nor. Liuz mv baac mbuo mangc yiemc oc, Lugaa Sou. Tin-Hungh nyei waac bun mbuo duqv maaih zien njien-youh hnangv. Maiv maaih haaix dauh duqv bun mbuo duqv zien njien-youh aqv. Mv baac mbuo mangc gaax Lugaa Sou hnangv nor gorngv, mbuo buatc Lugaa Sou 11 zaang, mbuo mangc 27 yiemc, 27 taux 28 yiemc. Wuov zanc maaih dauh mienh mbuox Ziouv Yesu. Wuov norm hnoi ninh taux mbuox Ziouv Yesu, heuc jienv mingh, mienh camv nyei, mv baac ninh koi jienv mingh taux Ziouv Yesu nyei nza'hmien, ninh taux mingh gorngv mbuox Ziouv Yesu, Ziouv Yesu aac, yie hnamv daaih yiem naaiv seix zaangc nor, maiv maaih haaix dauh gorngv a'lorqc jiex dongh meih nyei maa taux bun nyorx meih hopv wuov dauh mienh maa, a'lorqc jiex yietc buov hnangv. Ziouv Yesu hnangv nor dau nyei. Ziouv Yesu dau mv dauh mienh gorngv, nyei maa bun nyorx yie hopv, nyei maa goux yie hlo daaih. Ninh goux yie nyei ziangh hoc mv baac maaih ziex nyungc la'nyauv nyei. Ninh bun nyorx yie hopv mv baac maaih ziex nyungc corc se daaih ninh corc se nzauh jienv yiem nyungc weic zuqc nzauh yie. Ninh dorh yie nyei ziangh hoc ninh yaac nzauh yie. Ih zanc mbuo ziex dauh mienh gorngv ziex nyungc bun Ziouv Yesu, ninh yaac nzauh yie. Mv baac Ziouv Yesu gorngv hnangv nor, njien-youh nyei jauv se dongh yietc zungv muangx Tin-Hungh nyei waac deix mienh cingx daaih duqv njien-youh hnangv. O, mbuo mienh muoz-doic mbuo doqc mangc gaax hnangv nor gorngv yie naaiv 11 zaang 27 yiemc ninh gorngv, Yesu gorngv jienv naaiv deix waac wuov zanc, wuov dauh, wuov guanh mienh maaih dauh m'sieqv dorn heuc jienv mbuiv nyei gorngv mbuox Yesu, Yungz meih daaih aengx bun nyorx meih hopv. Wuov dauh maaih njien-youh aqv. Yesu dau ninh gorngv, Dongh haiz Tin-Hungh nyei waac ei jienv zoux wuov deix gauh maaih njien-youh. Njien-youh jiex ninh nyei maa nyungc gorngv taux naaic hnangv, dongh mbuo gorngv se mv joux mbuo baamh mienh nyei waac hnangv. Mv dauh mienh, mienh camv gorngv mv fungc aqv. Da'naaic muangx Yesu zunh doz nyei ziangh hoc, mv baac ninh heuc jienv mingh, nauz jienv mingh, koi jienv jauv mingh taux Ziouv Yesu nyei nza'hmien. Mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mingh taux corc nuqv deix Yesu fai? Mv baac deix Ziouv Yesu, Ziouv Yesu, meih nyei maa nor njien-youh jiex yietc buov weic zuqc meih nyei maa yungz meih daaih benx dauh hungh, yungz meih daaih benx Ziouv Yesu naaiv. Hnangv daaih naaiv gengh se njien-youh haic. Ziouv Yesu gorngv taux, Mbuo hiuv duqv nyei maa yungz yie, bun nyorx yie hopv, dorh yie nyei ziangh hoc, nyei maa mv baac maiv yietc deix njien-youh weic nzauh yie yaac nzauh taux dieh dauh mienh dongh taux mbuo wuov deix mienh aqv. Ziouv Yesu nyei maa nzauh mv deix jauv camv nyei yiem naaiv seix zaangc. Mv baac ninh gorngv taux gauh duqv njien-youh se weic zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh gauh njien-youh jiex nyei maa nyungc. Mienh muoz-doic, yie yaac fih hnangv nyei, yie oix bun mbuo jangx taux diqv dien mbuo nyei maa naaic. Bun mbuo ziangh longc jienv ziangh hoc jangx taux mbuo nyei maa zinh ndaangc mbuo nyei maa dorh mbuo naaic. Mbuo hnamv daaih mbuo nyei maa duqv mbuo fu'jueiv cuotv daaih njien-youh dingc fai hnamv daaih. Longx longx mbuo nyei maa dorh mbuo nyei ziangh hoc nzauh dingc nyei ziangh hoc. Weic zuqc nzauh heix mv maaih nyorx bun gaux hopv, mv maaih ga'naaiv bun gaux nyanc, nzauh heix mv maaih lui-houx bun mbuo fu'jueiv zuqv, nzauh heix mbuo fu'jueiv hngongx, nzauh heix mbuo fu'jueiv zuqc maiv zaaic, nzauh heix mbuo fu'jueiv benx mienh jomc mienh. Gauh nzauh gauh camv jiex. Hnangv nor, Ziouv Yesu nyei maa yaac nzauh mv deix camv nyei. Liuz mbuo jangx taux mbuo nyei maa naaiv, taux Ziouv Yesu nyei maa naaiv, nzauh nyei, nzauh taux fu'jueiv nyei seix zeiv ziex nyungc. Mbuo fu'jueiv butv baengc, mbuo yaac nzauh. Fu'jueiv longx nyei ziangh hoc, mbuo yaac nzauh heix ninh mbuo caux jiex ndaangc. Butv baengc nyei ziangh hoc, nzauh heix ninh mbuo guangc maengc. Mbuo buatc dongh mv deix jauv naaiv. Hnangv nor Ziouv Yesu se daaih gorngv, yiem naaiv seix zaangc mv maaih njien-youh, mv gunv zoux maa zoux die zoux ong zoux gux zoux haaix nyungc yaac baac, mv maaih njien-youh. Mv baac haaix maaih njien-youh se dongh mbuo ziepc zuoqv muangx Tin-Hungh nyei waac daaih maaih njien-youh. Naaiv Ziouv Yesu gorngv taux hnangv zanc nor, yiem naaiv seix zaangc naaiv, mbuo buatc baamh gen mienh maaih camv nyei, mbuo buatc maaih ziex dauh butv-zoih mienh, maaih ziex dauh mienh guai mienh, ziex dauh mienh benx mienh cong-mengh nyei mienh, zoux jien zoux fouv nyei mienh. Mbuo mingh naaic mangc gaax haaix dauh yiem naaiv seix zaangc mienh haih maaih njien-youh nyei fai? Meih mbuo kungx mingh naaic taux butv-zoih mienh ndaangc, mbuo maaih njien-youh nyei fai? Yie hnamv daaih mbuo haih dau mbuo, mbuo gorngv maaih maaih. Mbuo mingh naaic taux zoux jien zoux fouv zoux president zoux hungh diex nyei mienh, Mbuo naaic gaax ninh mbuo maaih njien-youh nyei fai? Maiv deix baav, douc baav, dangh baav maaih. Mv baac mv zeiz yietc liuz nyei njien-youh hnangv Ziouv Yesu gorngv njien-youh. Mv baac mbuo haih duqv za'gengh zien-zien nyei njien-youh wuov deix, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix duqv njien-youh. Naaiv mbuo mienh muoz-doic mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo haih duqv deix baav njien-youh nyei se weic zuqc mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv muangx ga'hlen nyei waac hnangv nor, maaih dauh yie mbuo cing-jaa, yie mienh cing-jaa yie fatv nyei gorngv waac, yie maiv haiz. Yie mbuo cing-jaa zaang gorngv, yie mbuo hnoi jiex lomc jaiv zaangc wuov jauv-ndorn nyei fai naaic, yie nyei hnyouv yaac maiv muangx ninh gorngv. Cingx daaih maiv haiz. Ninh fatv nyei maaih hnyouv, mv baac cing-jaa gorngv, yie maiv aengx gorngv, ninh gorngv, Jaa, dongh gorngv naaic gaax maaih haiz wuov jiex lomc, haiz jiex lomc wuov mbuo jaiv zaangc naaic ndorn nyei, o, haiz waac go dauh. Yie gorngv maaih ndorn lorqc, wuov jiex lomc nqaai nyei maaih ndorn. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, naaiv mbuo dongh mv deix jauv naaiv mbuo hnangv nor mbuo haiz maaih deix dongh mv deix aqc duqv muangx, aqc duqv hiuv, aqc duqv maiv duqv yietc deix njien-youh nyei jauv. Naaiv seix zaangc naaiv maaih ziex nyungc. Yie gorngv taux yie ganh, yie maiv maaih yietc nyungc duqv njien-youh, yie maiv maaih yietc nyungc zien. Yie yietc zungv maaih jaav nyei jauv camv, m'normh yaac maiv zien. Nyei nziex baengx naaiv nyaah yaac mv zien, nyei mv zien nyaah. Mv zeiz yietc zungv jaav nzengc, mv zeiz nyaah zorngh oc. Mv baac maaih norm maiv zeiz zien nyaah, mv baac yie mv zuqc an nyaah zorngh. Nyei m'zing naaiv yaac maiv zien naaiv, daaih jaa m'zing daaih mbu'ziex tengx jienv naaiv. Yie mv maaih zien nyei jauv. Maiv hnangv yie gorngv naaiv se weic zuqc yie maiv maaih njien-youh, weic zuqc yie maaih njien-youh se weic zuqc yie hnamv taux Tin-Hungh nyei jauv wuov zanc yie njien-youh hnangv. Se gorngv yie maiv maaih Tin-Hungh yiem yie nyei maengc naaiv, yie maiv maaih njien-youh yietc deix. Mv baac yie oix tov mbuo mienh muoz-doic mbuo haih duqv njien-youh nyei, mv baac mbuo hnamv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, hnamv taux Tin-Hungh nyei waac, mbuo haaix zanc maaih njien-youh mbuo daux gaux jouh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh. Tin-Hungh hnangv orn mbuo nyei hnyouv, tengx mbuo cingx daaih maaih deix njien-youh hnangv. Yiem naaiv seix zaangc gorngv mbuo njiec zuqc lorz nyaanh taux, hnangv maaih dauh mienh ninh gorngv, yie nyei maengc naaiv yie zoux nyungc gong zuov taux zoux taux bun ninh daic maiv duqv deix baav njien-youh. Zuov maiv daic nor maaih njien-youh maiv, ninh gengh zoux gau gong gengh zoux daic wuov gong nyei dorngx, maaih njien-youh mv mangc. Hnangv nor mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo haih duqv njien-youh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx Tin-Hungh njaaux nyei waac, muangx Tin-Hungh dorh mbuo nyei waac. Wuov nzunc hnoi mbuo cingx daaih haih duqv deix njien-youh. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, yie tov mbuo mienh muoz-doic wuov longc noic nyei muangx Tin-Hungh nyei waac, mangc gaax Tin-Hungh njaaux taux noic nyei jauv hnangv haaix nor, mbuo hnangv haaix nor caux haaix nzangc mienh yiem, caux haaix nzangc mienh gorngv waac, caux haaix nzangc mienh benx doic, caux haaix nzangc mienh wuov bieqc bieqc cuotv cuotv, mbuo cingx daaih haih duqv deix njien-youh nyungc. Mbuo Yesu mienh mbuo horpc zuqc maaih njien-youh nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo horpc zuqc duqv njien-youh nyei weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac dorh mbuo, maaih ziangh hoc mbuo hnyouv benx yiem, mbuo jouh Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo. Gunv mbuo haih zoux haaix nyungc duqv longx nyei, mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv meih mv maaih haaix nyungc mbu'ziex, mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh zoux jienv mbuo. Tin-Hungh nyei baengh orn oix jiex ndaangc jiex baamh mienh se daaih zoux jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo cingx daaih maaih baengh orn maiv mangc yaac. Ninh dongh yiemc sou mbuo buatc Tidatc yiemc sou ninh gorngv taux nyei, maaih ninh gorngv, maaih gorn-buonv nyei zienh orn-lorqc yiem Ziouv Yesu daaih maaih gorn-buonv oc. Maaih gorn-buonv nyei, naaiv mbuo mv buatc jiex mv joux waac oc. Ih zanc naaiv mangc Tidatc buonv sou maaih mv joux waac, gorn-buonv nyei orn-lorqc. O, mbuo mienh muoz-doic, mbuo mangc naaiv dongh mv buonv sou naaiv mbuo doqc mangc gaax ninh gorngv gorn-buonv nyei orn-lorqc hnangv haaix nor oc. Yiem da'nyeic zaang 13 yiemc yiem naaiv zaah ninh gorngv, oix zuqc hnangv naaiv nor zoux zuov jienv mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei orn-lorqc, dongh hlo jiex nyei Tin-Hungh, Tin-Hungh mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc, yiem ninh nyei njang-laangc aengx daaih. Ninh gorngv taux ninh weic mbuo siev ninh ganh nyei maengc, zuoqc mbuo nzuonx leih ndutv yietc zungv waaic haic, orqv haic nyei sic. Ninh yaac nzaaux mbuo cing-nzengc daaih benx ninh ganh nyei mienh, mbuo ziouc jorm hnyouv nyei zoux nyungc-nyungc kuv sic oc. Naaiv mienh gorn-buonv ninh gorngv, Ziouv Yesu dorh jienv orn-lorqc nyei gorn-buonv daaih bun mbuo. Gorn-ndoqv fai gorn-buonv, mv baac mbuo gorngv taux gorn-buonv, mbuo hiuv duqv gorngv gorn-buonv aqv nor. Mv baac mbuo doqc naaiv nor mbuo mv buatc oc. Mv baac mbuo mangc camv-buonv nyei wuov commentary maaih deix ninh gorngv taux naaiv. Mv baac King James nor ninh yaac gorngv taux gorngv gorn-buonv. Hnangv aav lamh deix hnangv gorngv foundation nyei orn-lorqc wuov nyungc hnangv nor. Mbuo buatc dongh naaiv ninh gorngv taux orn-lorqc nyei jauv oix zuqc longc noic nyei zuov fingx duqv oc. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo haiz ih zanc naaiv youh nzauh nyei, mbuo mienh muoz-doic mbuo buangh zuqc ziex nyungc nzauh haic norm ziangh hoc. Mv baac mbuo mv dungx hnamv gorngv nziex yie nyei maengc naaiv yie daaih hnangv nor naaiv yietc liuz nzauh. Mbuo mv dungx hnangv nor hnamv. Mbuo hnamv nzauh nyei jauv ninh yaac haih mingh nyei, longx nyei jauv yaac haih daaih nyei. Mbuo zuov jienv waaic nyei jauv ih zanc bun mbuo nzauh nyei jauv ih zanc taux daaih, aeqv, ninh taux daaih aav dangh ninh mingh mi'aqv, fai njang hnoi fai haaix zanc ninh mi'aqv. Aeqv, se gorngv waaic nyei jauv yietv mingh mingh, longx nyei jauv daaih taux daaih bun jienv mbuo, mienh muoz-doic. Ninh gorngv gorn-ndoqv nyei orn-lorqc se gorn-buonv nyei oc, gorn-buonv nyei orn-lorqc se hnangv nor, maaih gorn nyei nyungc, maaih gorn nyei ninh yiem wuov daaih. Nor mv gaengh taux meih nyei ziangh hoc meih mv maaih orn-lorqc, mv baac zuqc taux da'nyeic gorn nyei buonv yiem naaic daaih taux meih nyei ziangh hoc meih maaih orn-lorqc. Hnangv nor se gorngv gorn-buonv nyei orn-lorqc. Oc, mbuo buatc da'nyeic joux ninh gorngv taux yiem naaiv ninh gorngv, yiem Ziouv Yesu bun daaih nyei zien orn-lorqc yietc liuz yiem oc. Naaiv gorn-buonv, maaih gorn-buonv nyei oc. Maiv zeiz la'guaih zinh nyaanh maaih gorn-buonv nyei orn-lorqc fai mbuo hnamv daaih maaih. Daaih zinh nyaanh mbenc mbuo daaih nzauh mi'aqv. Jaax-zanc nimc fai, daaih mbuo ganh muoqv ndortv fai hnangv nor, yangh mbuo mv maaih deix orn-lorqc. Maaih deix laaix zinh nyaanh mbuo zuqc nzaeng jaax mborqv jaax ziex nyungc, mbuo mv maaih orn-lorqc. Mv baac zien gorn-buonv nyei orn-lorqc yiem Ziouv Yesu. Ziouv Yesu se benx gorn-buonv. Ziouv Yesu se benx gorn-ndoqv, maaih gorn-ndoqv nyei zien orn-lorqc. Hnangv nor mbuo zuov jienv, zuov jienv dongh mbuo mv gaengh duqv nyei, nzauh nyei, kuonx hnyouv nyei ziangh hoc mbuo zuov jienv deix gorn-buonv nyei orn-lorqc taux daaih mbuo duqv orn-lorqc nyei ziangh hoc. Mbuo maaih njien-youh haaix zanc nor mbuo mienh muoz-doic mbuo buatc dongh deix Ging-Sou nyei waac jienv nyei bun taux mbuo gorngv taux nyei mbuo hnangv haaix nor haih duqv taux orn-lorqc nyei jauv, orn-lorqc, zien orn-lorqc nyei jauv hnangv. Ziouv Yesu njaaux mbuo bun mbuo haih hiuv duqv taux zien nyei gorn-buonv nyei orn-lorqc yiem haaix daaih. Mbuo naaiv baamh gen hnangv lorngx hnangv jangx gorngv ziex nzangc ziex nyungc ziex fingx mienh mv maaih. Mv baac mbuo Yesu mienh mbuo lorz Ziouv Yesu weic zuqc gorn-buonv, gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu daaih orn-lorqc hnangv. Mbuo lorz Ziouv Yesu nyei gorn-buonv hnangv nor se haih duqv taux zien nyei orn-lorqc. Mbuo buatc da'nyeic joux waac, mbuo mangc gaax da'nyeic joux waac ninh gorngv zien nyei njien-youh se yiem orn-lorqc nyei Ziouv Yesu Tin-Hungh daaih. Mbuo buatc hnangv nor, mbuo jangx duqv Ziouv Yesu daauh nzunc zunh doz yiem jiex mbong oc. Yiem jiex mbong Ziouv Yesu zunh, daauh nzunc jiez gorn Ziouv Yesu zunh doz gorngv deix jauv Matv^taai 5 zaang. Mbuo jangx jienv Matv^taai 5 zaang, 4 zaang, 5 zaang, 6, 7 zaang, Ziouv Yesu zunh doz yiem jiex mbong. Liuz dongh deix yietc i buo biei zaang sou mbuo buatc Ziouv Yesu jiez gorn ninh gorngv taux orn-lorqc nyei jauv. Ninh gorngv, Matv^taai 5 zaang 3 yiemc ninh gorngv Ziouv Yesu zunh da'yietv nzunc doz gorngv taux orn-lorqc nyei jauv. Hnangv nor mbuo buatc Ziouv Yesu nzauh taux, hiuv duqv taux mbuo baamh gen mienh, Yiutai mienh aac, maaih youh nzauh nyei jauv camv oc. Hnangv ih zanc nor mbuo doqc deix mangc gaax oc. Yiem Matv^taai Sou 5 zaang 3 yiemc yiem naaiv deix Ging-Sou ninh gorngv, ganh hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh wuov deix maaih njien-youh aqv. Ninh gorngv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh, mbuo zuqc bun mbuo nyei hnyouv naaiv Tin-Hungh gunv. Ninh gorngv taux se gorngv haaix dauh maaih youh nzauh nyei, maaih ziex nyungc wuov deix mienh, maaih youh nzauh nyei mienh aac, mbuo bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv jienv nor, mbuo cingx daaih maaih orn-lorqc, mbuo mienh muoz-doic. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi mbuo mienh muoz-doic mbuo daaih naaiv bun Tin-Hungh gunv mbuo nyei maengc, bun Ziouv Yesu daaih dengh jaiv mbuo nyei youh nzauh, zorqv mbuo nyei youh nzauh guangc yiem longc Tin-Hungh nyei waac yiem jienv mbuo nyei maengc. Wuov zanc nor mbuo cingx daaih maaih duqv deix njien-youh hnangv. Ih zanc nor ninh gorngv, Yesu gorngv mbuox hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv cingx daaih haih hiuv duqv orn-lorqc nyei jauv oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv Yesu nyei jauv nor, mbuo haih hiuv aqv, orn-lorqc nyei jauv yiem haaix nyungc. Dongh mv maaih Tin-Hungh nyei mienh aah, maiv haih hiuv duqv gorngv orn-lorqc nyei jauv yiem haaix. Mienh haaix lorz haaix dauh bun duqv ninh hiuv. Mv baac mbuo hiuv Yesu nyei mienh nor, mbuo hiuv duqv gorngv orn-lorqc nyei jauv yiem Yesu daaih. Yesu ganh maaih hnangv oc, zinh ndaangc mienh mv maaih. Orn-lorqc nyei jauv oix zuqc bun Tin-Hungh Ziouv gunv jienv mbuo nyei hnyouv ndaangc. Ok, mbuo mangc da'feix wuov yiemc oc, da'feix hnangv nyei, Matv^taai Sou naaic da'hmz zaang da'feix yiemc. Ninh hnangv nor gorngv taux ninh gorngv njien-youh nyei jauv. Ninh gorngv, maaih youh nzauh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix tengx jienv nzauh. Ninh gorngv hnangv nor, maaih youh nzauh nyei mienh maaih njien-youh. Mbuo baamh mienh maaih youh nzauh hnangv nor maaih njien-youh. Maaih youh nzauh nor nzauh hnangv, nzauh jienv mingh hnangv oc. Nzauh jienv mingh, nzauh jienv mingh hnangv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mv baac Ziouv Yesu ninh mv zeiz hnangv nor gorngv. Maaih youh nzauh wuov deix mienh maaih njien-youh aqv. Weic zuqc mbuo maaih youh nzauh, mbuo cingx daaih hiuv duqv daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo maaih kuonx hnyouv nyei mienh, mbuo cingx daaih lorz Tin-Hungh. Hnangv nor maaih dauh mienh muoz-doic sienx jienv Tin-Hungh mbuo gaengh lauh ndongc haaix, buangh hnoi buangh zuqc ninh gorngv, Gengh se njien-youh jiex ih zanc naaiv. Yangh yie sienx Ziouv Yesu daaih njien-youh, gorngv maiv zuqc nzauh taux maaih haaix nyungc kuv guaix nyei jauv daaih nyauv mbuo. Mv baac weic zuqc mbuo maaih njien-youh se weic zuqc yie mbuo gorngv sienx jienv Tin-Hungh daaih, haiz njien-youh haic nor, hnangv ih zanc nor mbuo youh nzauh nyei ziangh hoc mbuo guangc bun Tin-Hungh, mbuo sienx jienv Yesu, mbuo cingx daaih maaih njien-youh. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo haih hiuv duqv Ziouv Yesu, mbuo cingx daaih haih lorz duqv buatc wuov orn-lorqc nyei jauv, hiuv duqv maaih njien-youh nyei jauv se yiem haaix daaih. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc, mbuo mangc yiemc wuov nyei Lomaa Sou, mbuo buatc Lomaa Sou hnangv nor gorngv, mbuo buatc Baulo fiev fienx bun taux Lomaa nyei jiu-baang, weic zuqc Lomaa deic-bung, Lomaa, Yesu mienh yiem Lomaa deic-bung naaic maaih youh nzauh nyei, maaih ziex nyungc kuonx hnyouv nyei jauv. Baulo ziouc fiev fienx mingh mbuox ninh mbuo, orn ninh mbuo hnyouv, mbuox ninh mbuo hnangv nor zoux, cingx daaih haih duqv deix orn-lorqc oc. Mbuo mangc yiem naaiv 14 zaang 17 yiemc ninh gorngv taux dongh mv yiemc Ging-Sou wuov, gorngv taux orn-lorqc nyei jauv oc. Ninh gorngv yiem naaiv 17 yiemc ninh gorngv, weic zuqc mienh nyanc nyei hopv nyei maiv zeiz bun cing Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Singx Lingh bun mienh zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, duqv baengh orn yaac duqv njien-youh, dongh naaiv bun cing Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh. Hnangv nor nyanc hopv nyei jauv mbuo, gorngv taux naaiv dorh yie tov ziqc zuiz deix mbuo mienh muoz-doic. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo yaac juangc jienv nyanc juangc jienv hopv maaih camv nyei oc. Mbuo nyanc nyei hopv nyei ziangh hoc mbuo haih njien-youh, gorngv taux jienv dorc naaic mbiouh mbiouh nyei oc, nquin deix nquin deix, gorngv waac hlo deix faix deix maaih nyei, mbuo haih njien-youh nyei. Mv baac dangh mv maaih njien-youh ndongc haaix nyungc, maaih deix ziangh hoc yiem naaic gu'nyuoz njien-youh ziouc gorngv waac, meih bun yie, yie bun meih yaac maaih mun nyei nyungc. Naaiv mv maaih njien-youh. Ninh gorngv haih maaih njien-youh nyei mienh dongh wuov taux Tin-Hungh horpc hnyouv wuov deix mienh maaih njien-youh. Ninh gorngv taux hnangv nor, ninh gorngv, weic zuqc mienh nyanc nyei hopv nyei maiv zeiz bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Singx Lingh bun mienh zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, duqv baengh orn yaac duqv njien-youh hnangv nor mbuo longc Tin-Hungh. Wuov nyanc duqv hopv duqv nyei mienh muoz-doic, mv zeiz gorngv Yesu mienh mv horpc nyanc hopv, se maiv zeiz. Nyanc duqv hopv duqv mv baac mbuo nyanc nyei mbuo bun Tin-Hungh zoux Ziouv wuov deix mienh maaih njien-youh aqv. Ninh gorngv taux hnangv nor mbuo aengx mangc nqa'haav laai yiemc Ging-Sou oc. Mbuo buatc Matv^taai Sou fih hnangv nyei mbuo mangc. Matv^taai Sou da'hmz zaang mbuo buatc dongh yiemc Ging-Sou mbuo aengx buatc jienv nyei bun taux mbuo Yesu mienh hiuv duqv taux gorngv orn-lorqc nyei jauv hnangv nor. Mbuo buatc, mbuo mangc da'hmz zaang yiem da'hmz mingh taux da'luoqc ninh gorngv taux, da'hmz mingh taux da'luoqc ninh gorngv, haih duqv njien-youh nyei mienh, ninh gorngv ngorc zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix bun ninh Mbuo duqv buangv eix ninh gorngv korv-lienh mienh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix korv-lienh ninh mbuo oc. Hnangv nor mbuo buatc mbuo zungv doqc jiex ndaangc deix mv baac yiem da'hmz yiemc mbuo aengx doqc mangc ninh gorngv, hnyouv suonc nyei mienh, hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv. Ninh gorngv, weic zuqc Tin-Hungh laengz bun nyei ninh mbuo oix duqv zipv. Oc, laengz zingh mbuo aengx doqc taux sin daaih da'hmz yiemc mbuo buatc. Hnangv nor mbuo buatc yiem fungc ninh gorngv taux ngorc zoux horpc Tin-Hungh wuov deix mienh maaih njien-youh. Mbuo hnoi-hnoi ngorc Tin-Hungh, oix zuqc hnangv yie jangx zuqc hnangv baac hnoi naaiv Tin-Hungh mengh doqc deix Ging-Sou ngorc taux Tin-Hungh nyei waac. Ngorc Tin-Hungh wuov deix mienh maaih njien-youh. Gorngv laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv ih zanc nor yie naaiv mingh mbuo oix maaih njien-youh, oix duqv Tin-Hungh nyei njien-youh oix lorz deix mbuo zuqc ngorc taux Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc deix mbuo cingx maaih njien-youh. Laengz zingh Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo longc jangx camv nyei. Baac nduov dieh norm ziangh, dieh norm leiz-baaix se mangc gaax dieh dauh faaux daaih taan Tin-Hungh kuv fienx maaih buov joux nzutv nor nyei waac bun mbuo. Ninh gorngv zien orn-lorqc nyei se lorz yiem Tin-Hungh daaih hnangv oc. Da'nyeic joux waac ninh gorngv orn-lorqc nyei mienh haih duqv zipv caux se dongh hnyouv suonc nyei mienh oc. Hnyouv suonc nyei mienh se zipv duqv zuqc orn-lorqc nyei jauv. Da'faam joux ninh gorngv orn-lorqc nyei oix zuqc longc noic nyei zuov cingx duqv oc. Laengz zingh Tin-Hungh, dongh deix zungv mbuo orn-lorqc nyei jauv se hnangv nor mbuo cingx duqv dongh mbuo jangx zuqc Singx Nzung Sou yiem da'yietv zaang da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc gorngv taux zien orn-lorqc nyei jauv mbuo hnangv nor duqv zipv. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic.